I wake up in the morning and I stretch out my feet, say a thank you prayer, then I brush up my teeth, do a little exercise, then I grab something to eat. I no even get anything to eat. Na who get something to eat suppose sing that side. But we move, sha. Put on a piece of cloth and I step into the street. Kojo, you should go back home. It is a bad omen to hit your leg on a stone first thing in the morning. Nothing can kill my vibe. Plus, it's a beautiful Sunday morning. And I'm going to church, the house of the Lord. Your God is good, oh. Kojo, this one you dey dance, abi na alert? Come give me update, jare. Hey! Mama Junior, nothing much, oh. Hey, nothing much, oh, Mama Junior. You know say e get some kind days wey you go wake up, everybody, every go just dey sweet you. E go just be like say na a very, so today na that day. I can feel it, today is a very perfect day, Mama Junior. Ah. Mommy, the pot of soup fell. Junior, pot of which soup? The soup wey I just make now now before I comot outside? Mommy, I said it fell. Hey, how? Junior, wetin carry you enter that kitchen? Oh, it fell, Mommy. Chai! If I no break this boy head, eh? Hey, Mama Junior, abeg, calm down, calm down, please calm down. Ah, all these children, they too dey play. Oya, Junior, see. Oya, go and put on your clothes. Let's go to church. Follow me to church so your mother will cool off, eh? Ah, she go break all this your tintin leg for you. Baba Junior, hope say e no bad make him follow me go church, abi? Na the only thing wey go save am be that o. Make una better comot from here. As I no kill my mama, no pikin go kill me lie lie. Bye, Mommy. Brother Kojo, it is good to see you once again in church after a long time. Oh, thank you, Father. Thank you, Father. Today's sermon was really humbling, sir. Like, I could feel every word from your mouth, sir. It was as if you're talking to me personally. Ah, so I promise to abandon any worldly things that takes me away from the remembrance of the Lord. I know I have been a sinner. Excuse me. What did you say? Sinner. I know I've been a sinner, sir. And I want to change my ways. Excellent, Mr. Kojo. Please bow your head. Let me pray for you. Lord, your son Kojo comes before you with pure heart and willingness to abandon all his old ways that displeases you. We ask that you cast away any spirit of bad behavior out of him. Pastor, amen, amen, sir, amen. The book of John verse. Verse ke. Ah, hey, Pastor, I can feel the prayer working already. Ah, I will come back for part two. But right now, sir, there is a very urgent matter. I get one matter wey dey very, very important. I want shit. Sorry, but the toilet is that way, Mr. Kojo. Sir, it's not meant for the holy house. Let me go home, sir. Let me go home and take my time, sir. Uncle Kojo, Uncle Kojo, where are you? Hey, hear this nyash. I mean, where this baby enter sef? Wait o, no be her be that. As this matter be so, omo, na to climb this fence remain o. Bible kukuma say, "Go forth and conquer." This one I don conquer am already. Abeg o, make this house no just go get door. Wetin happen? Where I dey? Big nyash, is it? It's you. Baby, what happened now? Shut up, you! Huh? See as you don come spoil my parole. Why your voice come deep like my own? Ewu! Na woman go kill you. Did you ever see woman with this kind of muscle and deep voice before? Hey, my God, my Lord, my God. Wetin be this? Na man you be? LGBTQ? Hey! You don leave church follow LGBTQ? Hey! Na your papa be LGBTQ. You just spoil everything for me. I disguise come here to come see my babe. Come carry your coconut head, come follow me. Eh? Now they don catch us. Eh? And that chief na wicked man. Baba, Baba, no na. Baba, no, no be. Baba, no be the way you reason am. Ah, ah. You know where I don dey follow you dey come from? Ah! Impossible. No, no, no. This one na casted. Ah, ah. My princess, are you telling me that you don't know this man? Daddy, I don't know him o, but this lady here is my friend from school. Her name is Christy. My daughter, I apologize for having you thrown in here with this rascal. Wolf, my new bodyguard, does not like to take chances. Please, you can go to the room with my daughter, my princess, and make sure you give her something to eat and drink. Thank you, Daddy. Christy, let's go. Okay, princess, let's go. Ah! Christy ko, Christ ni. Sir, na man be this na. This woman is a man. A manly man. Ah, God. Ah. Sir, touch the breast. Na balloon na. See the nyash ko, na made in Aba. Shut up! I have been protecting my daughter's virginity all her life, and you want to come in here and corrupt her? This girl corrupt pass Nigeria politicians. Chief, open your eyes. See the stack of muscle wey dey follow. Hey God. Ah. Omo, by the time he's through with her, even letter V no go remain for that girl body. How dare you try to slander my daughter? Wolf! Strip him naked and lash him 100 strokes of your driest and strongest koboko. Ah, God. Hey, see life. Inside life. Ah, me, Kojo. Stripped naked. And they flog me. Ah! God will punish Christy, punish Wolf, punish Chief. In fact, God, Holy Ghost fire go burn that demonic house. Hey, God. LGBTQ. Kojo! Kojo! Where my pikin now? God! I don leave person pikin for church. Hey! Kojo, I no even know say una don return. Na Felix wey I see for road tell me say he see you enter this house. Abeg, where Junior? Ah, Mama Junior, I just dey enter sef. Eya, eya, hope Junior no worry you too much. He dey sleep. This one wey he no come outside with you. Actually sef, he no even dey here. Where him dey? Junior is not here. Where is he? Who come be this one? Na my husband be this o. Him name na Lieutenant Colonel Thomas Audu. He just return from Sambisa Forest after 6 months. Abeg, which Lieutenant Colonel? Shey military abi civilian? Abi shey na the one for Boy Scout? Him na soldier now. Mama Junior, ah, I think say you be single mother o. Na which day you marry soldier wey we no know? Wait o, wait o, wait o. Hey God, which kind yawa I don put myself so? Na soldier pikin I forget for church so. Hey! What is this bloody civilian saying? Open your mouth and talk. Where is my son? Actually, sir, Junior is at the church. Today is Sunday. Yes, first Sunday of the month. So, actually, they are doing Sunday school. And the thing is that every first Sunday of the month, our church used to close by 4 p.m., sir. Are you certain? So why are you sweating like a criminal? Ah, no. No, sir, ah, na fever dey do me. Like, from church, I don dey, my body just dey do me one kind. Yes, sir. Criminal. Hey, no be me o. Ask Mama Junior now. Everybody knows me around. Upright Christian like me. Ah. Good, good, good. Because I will not hesitate to snap you in two if I find out otherwise. Take me to this church. I'm eager to see Junior. It has been long. No, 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 no. Ah, ah. I'll go and bring him now. I'll be right back. In fact, before you reach your house, we don reach there, dey wait for una. Na small, ah. Kojo, you for just come with Junior now. No be you say Junior dey disturb, no be you talk say the boy dey disturb you. Na me, I just feel for you, ma. I just say, okay o, me just, you no understand. Make you still dey learn the word of God. Na so me I take build up, take be wetin I be today, ma. But no worry, go home. Una fit go home. Yes, yes. No worry. Me and Junior dey come. Just 10 minutes. Oga, abeg, leave me joor, eh? See person wey no dey come church o. Only today wey you manage come, person no go hear word again. Wetin dey sup with you? Oga, where Junior? No be you be gate man? Na so you go dey allow people children comot for church anyhow? I say na who be Junior? You give me pikin keep for you. Oya, oya, abeg, abeg, no vex. Remember say I bin come with one small boy, like 4 or 5 years old. Him wear one blue shirt. If you remember when we dey enter, e get one small boy wey greet you, wey you smile. Oga, na lie, you no greet me this time. You go see me, you dey recognize me? Oya, no vex, no vex, no vex. How I wan do this thing now? You sef, how you go take leave small pikin comot from here? Wetin go cause am? Na one serpent o. Hey, na one serpent draw me from the house of the Lord, my brother. If you see the size of the apple wey she use. Wonder shall never end. So na woman make you leave pikin for here comot. Anyways, the last person wey comot from here, na that choir girl. Choir girls plenty, Baba. Which one? That one wey carry eye like hawk, e eye be like airball. Sister Teresa, fuck up. Hi. Of all people. So you see the boy with her? Me, I no tell you say I see her with pikin o. Before you go go quote me somewhere. I just say na her comot from church last last. Wahala. Ah, and I don delete her number o. See, make I rush go her house in case you see the boy anywhere around there, abeg call me. Abeg, I use God beg you, my brother. See, na soldier pikin. Ah, hey, abeg. See, abeg, better shine your eyes, look for Junior for me. I beg you with God Almighty, please. Thunder fire you there. Wetin concern me with one soldier pikin? You dey craze, you wan go conjoin me and soldier pikin wey I no know of. Take your time o. Who be that again? Eh? Wonder shall never end. Kojo, you use your two left leg come my house today. See, Teresa, Teresa, see, I don dey run dey come from church. Abeg, I get one very important question for you. Eh? See, when you comot for church today, you see any small boy wey wear blue shirt? Hey! Kojo, where my money? You no dey bother me with this money issue. I no dey owe you money and I no dey here for all that plenty plenty talk. Abeg, abeg. Oyibo people talk say when you sit at the riverside for too long, you will see the corpse of your enemy floating by. You wey go die before me? Madam, abeg, that one no concern me. Abeg, we dey look for person pikin. Na soldier pikin. Abeg, abeg. Pastor say make I come ask you where Junior. Who be Junior? Hey, abi I look like person wey dey take care of children for church ni? But gate man say na you last comot for church na. Say him see you with the boy. The boy wear blue shirt. Small boy, like all those kind 4, 5 years. Is he mad? Which boy him see me with for church? How I go go church carry pikin come house? Where the boy come dey na? I say I no see pikin. I no even know who you dey talk about. Make una ask Moses. Na him I know say him and him wife dey play with children for church. Moses, that tall boy wey sabi put face like person wey wan cry. Abeg, give me number, give me number, give me number, abeg, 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 abeg. Kojo, I don swear for this life say I no go ever give you anything again. I no blame you sha. Na me wey go misplace soldier pikin, God. Ah, but some children, hey, really get busy body o. Hey. Wetin bad if that boy just sit down one place inside church, just dey wait for me? How far na? You no sabi pick call? How far? Any news? Oga, who dey talk? Who dey talk? Which one be news? Your papa? Na me na. Kojo, I just comot for your place now wey dey ask for Junior, the soldier pikin. Eh? Teresa say she no see any pikin. Like this now, me dey go Brother Moses house like this now. Me, I say maybe the soldier come back there, come look for me. He come. I no see any soldier for here and I no see any pikin o. Oh God. Oya na, oya, anyhow na anyhow, just keep me updated, abeg. Call me if you see the boy or anything. Just, even if no be the boy, any boy wey just be like that kind small age, abeg. Hi God. Who be this one again? Abeg, remove head from my shoulder. I be your wife. I no blame you, na too much peace of mind na dey do you. If to say na you misplace soldier pikin, you for no even blink your eye, talk less of to sleep for here. Look at this man. If I bite your skull. E don do, abeg, conductor, I dey drop. Before some people go transfer their family problem put for my head, eh? If to say I be woman now, na so you for dey shine your teeth like goat wey dey for fire dey roast. Abeg, drop me person hear word. See you dey talk. Imagine this one as woman. Your ugliness gone, no go let me enter the bus. See, see, person dey talk, you dey talk. Come on, get out. Come, guy, why you come give me 200 na? Shebi I don tell you say I no get change. You come dey give me 200. Come, me I dey vex o, I dey quick vex, I dey slap passenger o. Me I dey slap passenger as you see me so. Oya, slap am quick, make we do dey go jare. I get places to go, abeg, make nobody waste my time. Ah, if na to sleep for person shoulder now, na so you go dey sleep dey snore. Come, abeg o, abeg everybody for inside this motor o. That one just waste my time for that place o. Me, I no like wey by situation wey be say everybody go just come dey give me big money again o. Abeg. Me, I don talk my own o. I no even just know wetin dey worry people. You for slap am, make him learn lesson. Eh, na so my guy o. Na wetin I go dey do be that o. Abeg, make everybody begin dey give me their money, abeg. Come, oga, no be 1K be that. Ah, oga. Oga conductor, calm down. I can explain. Explain wetin? See the way these wicked people fling me like sack of potato. Go still carry my 1K go. Ah, God. Anyway, sha. Omo, I no go just gas delay for this matter like this. We move. Ah, omo, God. Driver, abeg, but e dey go Badagry. Ah! Who I just offend today since morning? Since morning wey I just step my leg comot for house, I never know peace. From one problem to another, from one problem to another. Oh God. But, ah, Mama Junior sef no try o. No try for me at all because, ah, wait, hey, wetin for concern me and her if to say I know say Mama Junior dey married to soldier. Hi God. Oga, if you no fit provide the pikin in the next 24 hours, you go use 20 years for here. God forbid bad thing, God forbid bad thing. That will never be my portion. That will never be my portion. Ah, in fact, omo, with that year, as e be like this now, this ultimate search, omo, nothing go carry me go back to the house without Junior. Ah! Even this Junior, if I catch am, I go conk him head, eh. Oh, where go dey him head? Driver, abeg, hurry, hurry, hurry. Now, na to just reach Moses house. I just pray make Junior dey there. Ah! Driver, wetin dey happen? I say make you hurry now, you just dey slow down. Abi dem send you come? Abi this man deaf ni? Oga, what's happening now? Why are you slowing down now? Oga, no be I dey, you go. Oga, I'm talking to you. Why you dey move like tortoise now? I did everything for you. Hmm? You can't blame me. You can't blame me. Wetin dey happen here? Blame me for wetin? I spent all my money on you. Did I not? No, answer me now. Which money? Oga, who are you talking to? Oga, abeg, I no dey in the mood for all these jokes, abeg. I'm not in the mood for all this una prank. Prank, prank. See, I fit blow your eye. Just dey move, move fast. I showed you pure love. I was your mumu man, but you cheated on me. You broke my heart. God. Ah! I don enter one chance. Which, this one normal so. Oh. Omo, so that word wey dem dey talk say na only two people normal for Nigeria, so na true. Who come be the normal people? Because, ah, driver, see, I'm not going again. Stop this car. Abeg, drop me now. I say I no dey go again. I killed you because of the love I have for you. I couldn't allow you marry that idiot. Amaka, I loved you, hmm? But you kept calling me a madman. Yes, I was mad. I was madly in love with you. Ah, I no be Amaka na. See, please drop it. I need to go. Now that you are dead, eh? You are going to be following me around. Please slow down. I beg you in the name of God, please slow down, please. Ah. I will join you, my love. Eh? I shall be your Romeo. God forbid. God forbid make I die like this o. Jesus! Why you punch me like that now? So you know Jesus, and now you wan kill me, eh? So na this punch na I give you sense like this. Your eye don clear, abi? Shey I still look like Amaka for your eye? Abi you wan still chop another one? This time I go bleed your nose. Open this your nonsense door, make I comot for this car, joor. I go use leg complete the journey, no worry. Leg no pain me. Ah, omo, no be akara I dey perceive so. Omo, make I rush chop small akara before hunger kill me o. Person wey dey alive na dey look for pikin wey lost. Abeg, abeg. Which kind queue be this one na? Hi, this queue long o. Na gate to heaven be this. Thank God say e don even reach my turn. Kojo, you too dey do. You too. Guy, wetin dey happen na? Where this old man from? Bro, how you dey be now? My name na TJ. You know what? This old man, he dey our back for the queue, and him no well. I come say make I allow am by and by so that he go fit go back house go rest now. You know say he no well. Come, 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 Mr. T-shirt, abi na TJ, abi na wetin dey call you. See, I no get time for this plenty nonsense as you dey see me so like this. I just wan swallow my small akara, make I continue the one wey dey do me like this, because na only me know wetin dey do me. So this thing wey wan start so, abeg, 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 I know e no dey in my mood. I'm not in the mood. Just Guy, no be fight now, eh? This man na old man. Make him just buy, come go rest now. Na wetin I just tell you. Oya na, no problem na. Make the man stay, but you suppose carry the man put for back. Simple. Bro, you lack empathy. What is wrong with the youth of this generation? Can't you help an old weak man? Pele o, ancestor. Wetin dey worry una now? Shey you wan force kindness upon me? Don't make me look like a bad person. Abeg, abeg, nobody dey stand between me and my akara o. Wetin soldier dey do for this area o? Omo, see, elelebe. Soldier everywhere. Hey, soldiers! Abi na Papa Junior dey send soldiers to come look for me? Hey, God, abeg o. Hey, which kind wahala be this one? Ah, God, abeg. God, abeg, forgive me my sins. Just help me this one time. I no go sin again. Ah! Kojo, you too mumu. Good afternoon, sir. You too. Abeg, sir, make I join you rest for here small. Abeg, sir. No problem, my son. No problem. Thank you, sir. Abeg, sir, I say make I ask, no be Fifth Avenue be this? Yes, it is. You dey look for person? Yes, the thing be say I no know the house. But I know say the house dey this area, sha. But I don dey use style dey find am, find am. But anyway, sha, I go look for am, sir. Abi you know any Mr. Moses, sir? He dey drive one black Sienna like that. I doubt o, I doubt. You know, these days that people sadly lived in fenced houses. You don't even know your own neighbors. No be lie, no be lie. Na true, na true you talk, sir. Whew. Wait o. E no go look somehow if I no invite this man come eat with me? But the bread gone no go even do me. Because this hungry dey catch me so, eh. Ah. If they even cook this man food join me, I go chop everything. But make I ask am sha. You know say people nowadays, if you tell them say come and eat, they go talk say no. Make I ask am, as I be stranger, he go say no. Come join me o, I dey chop bread, sir. No, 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 no. Thank you, thank you. No, na come cut small, sir. Okay, ah, the bread looks soft, sha. Chai. Na wa o. This one collect am o. Hey, this man no even get shame. Hey! Wetin dey do me gone? Bread wey no go even reach me sef. Make him better cut small o. Wetin dey happen here now? Hey! This man no go give me my bread. Who dey there? Give me better cheap coke, abeg, abeg, no waste my time. Sir, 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 sir. See me here o. Abi you wan finish the bread? Young man, where are your manners? Eh? You see, from the place that I came from, we don't eat and remain for another person. But no vex, sir. Come again. You say wetin? On top food wey no be your own. Abeg, abeg, abeg. The Lord works in a mysterious way. I was just here wondering where I would see something to eat today. And boom, an angel brings bread to me. Are you playing? Chai, God bless you. Angel ke. Say I wear white gown, abi? Abi you see me with feather? Abi you see me with wings? See if you finish that bread. Keep quiet. See, eh? Six of my boys are cult members, eh? If you don't want me to come there, nah, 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 eh? See, if they come here, they will just barbecue you or turn you to asun, and nothing will happen. I said nothing at all will happen. Hey! If to say I just mind my business, I for no carry soldier pikin go church. If to say I just face my front, I for no see big nyash follow. Now I no fit go back house. I never fit still find Junior, and people just dey carry my eye, dey see shege banza. Hey! Which kind day come be this one, abeg? Wait! Wait, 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 wait. Shey na my eye? Wetin I just see now? No be Junior enter that restaurant? Ah, God of miracle, answer my prayer. So you too dey do. You won't believe the situation I'm in. Do you know that my boyfriend Judas ran off? I'm telling you, I saw him coming in right now. Immediately he saw me, he turned back and ran off. I think it's because of the things I ordered. What will I do now? I've already opened the 50,000 naira bottle of wine and my table is full with food. You know how I said I must make sure he spends very well today? You mean I should just stand up and confidently walk out? Oh, but there is no one at my table. All right, let me try. Hey, Jesus! Omo. No be Junior o. Chai! Too bad, too bad, man. Hi, e be like hunger don dey make me just dey see different different things. But this restaurant make sense sha o. See food everywhere. Mumu, wahala don dey find you. When the thunder go dey Hello, beautiful. Excuse me, please. I got an urgent call. You mean you are leaving all the food behind? You can have it if you want. I've already taken care of the bill. Think about your life. Hi! See God of wonders. Hi! Thank God say I enter here o. Hey, all these girls wey form me, form me, form me. She no even touch the food. She just dey carry herself dey go. Hi! If you talk now, they'll say they are watching their weight. Well, one man's weight program is Kojo's feast or more. See your life, see your life. Yeah, why you just standing like a zombie? Eh? You never see man wey dey pick him teeth before? Clear this table, jare. Na so una go dey do. Your bill, sir? Who be bill? I mean the bill for the food you just finished eating, sir. Are you playing? Remnant of food wey I say make I help una chop, make e no waste? I don't understand, sir. Your bill is 75,000 naira, sir. Say wetin happen? Na plot of land I chop. See, let me tell you, see, me na street boy. I be sharp guy. See, una no fit scam me. Ah, oh. So for your mind now, you think say me, I no know say that girl wey just comot for here don pay. Sir, the security man asked her when she was leaving, and she said that she was with you, that you are going to take care of the bill. Wait, wait, man, hold up, hold up, hold up. Wait, this one na prank, abi na una dey use me dey play, abi wetin? If you like, go and check your CCTV camera now. Zoom in, zoom in, zoom in our voice. You go hear wey she talk say she don take care of the bill. Security! Security! A few moments later. Chai! Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Hey! See your life. Hey! See your life. Gongoro go match you anywhere you dey. Hey God. Hey, fine boy. How are you? What is your name, please? My name is Obi. Obi. But your daddy is not Cubana. Okay, okay, no worry. Obi, let me ask you first. Do you know any Mr. Moses in this area? He drives a Sienna. Do you mean Peter's father? His house is down there, that black gate. Oh, the house with a black gate. Correct, correct. Thank you, thank you. Hello? Anybody home? At what time did you come back home last night? Chioma, why did you come back home last night? Honey, I'm sorry. I didn't know it has gotten so late. Wetin come dey happen here now? A married woman staying out late till 10 in the night, and you say you did not realize the time? Chioma, listen to the stupid excuse she's even giving. You must tell me who you're sleeping around with. Beating your wife this early morning? Ah! All these men gone. Who does that? Why you go dey touch your wife hand this early morning? Get out of my sight! Wait, who are you? Are you the man she's sleeping around with? What is wrong with you? I said I was at work and didn't realize that it was so late. Just traffic. That was why I came home late. So, you are shouting at me. Disrespect on top of adultery. I will kill you today. Yeah, yeah, yeah. So, you wan use bed beat me? Me, Chioma, AKA Area Scatter. Abi na because I calm down after marriage in the name of respect, you wan use bed beat me? The audacity. Kneel down there make I dey see you. You high? And you, who you be? Wetin you dey do for my house? Ah, sorry, madam. Sorry, sorry, ma. Na Moses house I dey look for, Oga Moses. Person tell me say the house wey get black gate, na im make me enter here. If not, Na the next house, no be this one. Oya, disappear from here before I use your spinal cord beat you. No, abeg, no vex. I use God beg. I don dey go. I don dey go already. Think about your life. Bros, abeg now, help me beg her. After you punch me, when are you go activate a spirit of Hulk? Abeg, carry your cross comot here, nonsense man. So you wan use belt beat me? Baby, stop now. That belt dey pain. Yeah, yeah. Yes now. Na this kind one na dem dey call say yanga dey sleep, trouble go wake. Good morning, Brother Moses. Ah, thank God I found you, sir. I've been trying to locate you since yesterday. Kojo, right? From the church. Yes, yes, sir. You remember me, sir? Why didn't you call me? I was just about going out now. I'm only waiting for my wife and driver to get home from taking the kids to school before he takes me out. Thank God I met you. Well, I didn't have your number, sir, and I vividly remembered coming here once, yeah, with a church member. So, locating the house, ah, Oga, it stressed me o. Sorry about that. So, is there a problem? I didn't see you in church yesterday. It was when the little boy mentioned you that I realized you had been in church. Little boy? Was the boy wearing a blue shirt? Sir, he's the reason I am here. Ah, Oga sir, please tell me he's here with you. Why would he be there with me? I saw him playing around, and when I asked him who he was with, he said he came with his uncle Kojo. I told him to go to you because the church was becoming scanty, and he ran off. My God! Are you saying he's not here in this house? Of course not. What is the problem? You can't find him? Hey, this boy don kill me. This boy have killed me. I left the church without him. And when I returned back, he was no longer there. This is serious. But it's the church premises, nothing would happen to him. Is the pastor aware of this? Maybe he knows. Oh, they are here. You should call the pastor. Sorry, I'm late for my flight. Abi na my eye dey pain me? Papi! Papilo! Pai! Papilo! See this guy! Na me na Kojo. Wow! Ah, ah. Wait o, no be that your babe that hair be this? Na she na that. Hey, Jesus Christ. So una later marry. Omo, Papilo, see as e don soft. E don fresh. Hey! E be like say you come later make am for life o. I bin know say one day you go make us proud. What are you saying? Who is Papilo? This is my driver, Ebuka. Yes na. Im name na Ebuka na. But back then for university na Papilo we dey call am, very very popular. See na all these ladies men dem na im be very, I want sharp shooters. See, even if you be man go wear skirt, this man go shoot you sharp. Yes, ah, na that year come tame am, na she, this babe na im calm am down. Because since he meet this babe, as in, Baba just leave all those im women matter, all those kind things. Are you deaf? I say this is my driver, Ebuka, and this is my wife, Daisy. Don't you know her from the church? Babe, come and be going. You'll be late for your flight. Wait o, wait o. Ebuka is your driver and Daisy your wife. Hey! Ah, I never see her for church o. But I know her very well for back in the days for university now. Daisy, you say you don't know me? No be me borrow una money wey una take go do abortion that time for school. Why you dey like that? Get out! Na so you dey do. Just dey come person house dey yarn opoto like parrot. Kojo, you must be mistaking me for someone else. Honey, you just called him by his name. If you don't know him, then how come you know his name? Kojo, explain to me. What are you saying? I don't know what I'm saying again o, abi? Hey. Dem come dey make me feel like say I no know wetin I dey talk again. I just innocently see people wey me I know from a very long time. You know that kind thing, but e come be like say this situation now, if you see person wey you know, you go do like say you no know am. Make I come begin dey go because me I no understand this scenario again. I will call pastor and ask him if anybody don see Junior. You go nowhere. I just want to understand what you're trying to say, because this man here is my driver. My wife was the one that brought him here, that a friend recommended him. To the best of my knowledge, she has never shown that she knows him, not to talk of them attending the same university. As far as I'm concerned, they don't know each other until he became my driver. Ah! Wahala dey o. Mr. Moses, maybe na mistake. Na mistake. If not, shebi these two people, shebi the two of them go University of Ilorin. She's the only daughter of her father and her mother wey dey stay for Lagos. This one here. It's alright. Make I no talk again. Papi, ah, this life. So na me dey deny like this. The two of you were dating before? Honey, he's mistaking us for someone else. How? When everything he said about you is true. Come to think of it, this guy here has been here since we got married. 7 years now and still counting. Honey, you miss your flight. And what are you even saying? Don't you trust me? Why will you believe what this lunatic is saying? It is a simple case of mistaken identity. The two of you dated before. Is that why your mom hates him so much that she doesn't like coming to the house? Does she know something? She told me once that my son Peter looked like my driver. Was she trying to tell me something I don't know about? Hey, enough, abeg. And your wife, we dated before. Are you playing? The children you are seeing, Peter and Joy, they are my children. Abeg, enough is enough of all this nonsense. We are already planning to get rid of this man, and by now, most of his wealth is already ours. So why the wait? I'm tired of answering all this yes sir, yes sir, yes sir to this impotent man. Jesus. Abeg, leave him, let him die. After all, you've been feeding him poison. This is even better sef. Once he dies, you and the children inherit everything and we happily live after. Shut up! Kojo is standing right here. Now that he has had everything, what should we do with him? Kill him, of course. Ebuka, kill him! Omo, fear women o. Fear women, in fact, fear human being. My son, what is chasing you? Good morning, Mama. Mama, good morning. can you help me with my bag? I am weak and the bag has become too heavy for me to carry. Ma, I... Don't worry. My house is not far from here. Please, help an old woman. Second thought, I fit go hide for this woman house o. Mama, Mama, it's like this your house is far o. Don't worry, my son. We are almost there. Well, at least Papilo no go reason to follow me reach here. Ah, Mama, omo, this your house e far o. Shey we never reach there yet? We are here, my son. Are you playing? Where this mama see all this kind of food from? Chai! Omo, that is why they dey say the patient dog eats the fattest bone. Just dey pain me say I don belle full. Na see correct food now wey me now no fit flex. This food is for you. Eat, my son, but drink this water first. You must be very, very tired. Who be that? Think about your life. Who dey there? Are you playing? Omo, the goosebumps don cover all my body o. Abi na ghost? Hey God. Hey God. Madam, shut up, eh? Oh, go shoot your belle. Come on, shut up. Please, don't kill me. My baby, my baby. I say keep quiet, eh? No be you be the first pregnant woman wey we don kidnap, eh? Better allow us hear word, eh? If your husband no pay better money, nah, you don die be that. Please, please. Viper, bring that bag from inside the boot. Chai! My guy, how e dey be now? Will you stop there before I put am for 50 holes for inside your stomach? Mad o! Ah, you just carry yourself enter our motor, abi? Eh? Or you be police? Eh, po wetin? No now. God forbid bad thing. I no be, eh? Why I go be police? No now. Since I small, all my mind don dey to be farmer. Hey, waste time for time. I no like people wey dey talk am for talk too much. Nah, this na more money be this. Hey, 50 million from each of them. Come on, money making machine. Ah, 50 million K. Hey, Oga, please. I no even know whether make I cry or make I laugh. Oga, you say how you go look person like me say 50 million? Where I wan find am from? Jesus Christ. No, eh, Oga, I swear, even if you ransack everybody wey dey my house, you no go see that kind money. Danny, waste up time, I tell am for you. Ah, look, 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 Scorpion, sir, sir, I can see obviously na you be the oga for this operation, for this team. See, abeg, make I beg you as man to man, abeg, abeg. Hey, who tell am for you say na him be the boss? No, na just say na him dey give you order since. And anything wey he talk, na you dey do. And you dey ask for permission from am before you do anything. Like that time wey you dey ask say whether make you waste am. Shut up! Shut up! There is no boss here. Eh? We are doing the business together. Hey, Jesus Christ. Sorry, don't be angry. So I beg you, sir. You know say he be Igbo man, and him na Hausa people. And you know say normally now people believe say Igbo people dey very smart. You understand? Say they dey very smart and business. You no understand? Business oriented. Kai walai, I go shoot you. I myself, I sabi the business well well. Okay, ah, no na, ah, see, the thing be say, you know say Igbo guys, they no fit trust them. They too like money, and they dey very good at duping people. Kana da gaske, I am very wise. All the transfer e dey for my account, and I dey look am for you very carefully. Ah, see this aboki o, eh? Eh, what do you even know about bookkeeping? I am the one handling all the accounting books, eh? And if I want to cheat you, I go cheat you. Nothing go happen. Kai, you can never cheat me. Gaskiya, My eyes are open. Your eyes are open always, eh? And the last business we did, you got 25 million and I got 50 million. Till now, you still don't know that I got that money. You don see am, abi? Kai walai, you go pay am for my money. Were you trying to beat yourself? That guy could have gotten angry and shot you, God forbid, even me. Oh, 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 oh. Na my own, I no be God forbid, abi? I no blame you. I had to take the risks because nobody would have come for me or for you at all sef. I had to take the risks. Wetin you dey do now? Na piss you dey piss for person car, so that's you. See this woman o. My water just broke. I dey see, I dey confirm piss for your body. You dey tell me say your water broke. Which water? You carry tank for body, abi your bladder burst? Ah, my baby is coming, you fool! Which baby? The one inside your belle? No, the one inside my head. Ah, oh, ah. Stop to dey shout now. Stop to dey shout, madam. If me, I go start my own shout for here, omo, abeg o. Wetin you wan do now like this now? We never near town o. Aha. Drive faster, the baby is coming! Hey, see this wahala. Abeg, close your legs, madam. I no fit do midwife work o. Kind wahala be this? Eh? Hey, God, which kind wahala be this? Belle wey be say no be me give you. Stop! Na me come dey chop beating on top. Abeg, no go kill us, abeg, abeg. Where your phone? Where your phone? Mo call your husband. Mo call your husband. Yeah! My neck! My neck! Oh! Madam, if you bite me again, I will bite you. I no go look say whether you dey in labour pains or anything. Ah, kind wahala be this? I no dey there when dem dey give you belle o. Ah, na me just dey chop beating pass. That woman just get luck say my kind heart na follow come. If not, na nod I go just nod im lip. You know say joy no dey body, you go collect woto woto. No, parasite just full person body like this. Make I even call that gate man sef. Kojo! Mr. Kojo! No! Wait! How you hold me? I don't just understand why he's not waking up. His injuries are not too serious. Coincidentally, we are all in the same hospital. You said he brought you here to deliver your baby earlier this afternoon, right? Yes, it was the doctor here that told me that the man that brought me here was admitted and was knocked down by a car. Yes, I was surprised when he was rushed in. The soldiers are even outside right now. They said they want to talk to him when he wakes up. Why would soldiers want to talk to him? Is he in trouble? It could be because they witnessed the accident. I want him to wake up so I can thank him for what he did for me. Are you playing? Thanks to him, you were able to find an antidote to the poison my wife was feeding me. And they have both been arrested for attempted murder. I want to thank him for saving me from the hands of the kidnappers and bringing me safely to the hospital. Else, I would have given birth to my son in the hands of the kidnappers. I never say anything. Omo, I no go open this eye today. When soldiers dey outside dey wait for me. We die here. I never see artificial coma. Okay. Let me call our pastor so that he can come pray for him. What happened to him? He was knocked down by a car. Fortunately, it happened in front of the hospital. And that is how we are all here. Brother Moses, I'm glad you're looking better. I feel very well. Thank you, Pastor. Let's pray for Kojo. The doctor said he is fine, and yet he's not waking up. I wonder why. See this one, we go call pastor come. See, even if you like, come call Angel Gabriel. Make all the host of angel come me. I no dey stand up. These people never know wetin dey wait for me for outside. Kojo, oh Lord my God, receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Amen o. But I no dey open eye. See, na just dey play. A few moments later. Good afternoon, good afternoon, Pastor. Good afternoon, Pastor. Please, is it going to be okay? Mama Junior, I see you are here with your husband. The doctor said Kojo is fine. We are just waiting for him to wake up. Mama Junior, na Papa Junior dey. Jesus, hey God, which kind, hey God, wetin dey sup? How did they find their way here? We have not seen him. He said he's going to get back Junior from the church. But up till now, he's not yet back. If na you dey my shoes, you go see me. He was at my house this morning looking for Junior. Chai, I want to fly comot for here now. Hey God, where be the direction of the door sef? Hey, which kind wahala be this, God? Ah, God, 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 God. I even sent some of my men to go and look for him. When I discover he's not yet back home. Why? Did he do something wrong? Na dey see, we don go for him house go ask for Junior, and he say Junior dey for church, and he was going to bring Junior back o. It was immediately he left that pastor showed up with Junior. What? You mean Junior is fine? Hey, hallelujah. Ah, God, you are a very big God. Hey, Junior is fine and back home. Wow. Yes, Kojo is awake. But una no try for me o. Una no try for me at all because 24 hours I just dey for town dey look for this boy. Una know wetin I don see? Shege banza wey I don see, all because of say I dey find Junior and Junior don dey house since. And the soldiers said they saw you, but you kept running away from them. Why you go send soldiers to follow me? Reason am na, the way everybody dey fear soldier now, me I know wetin I dey, come dey see soldiers around me. What do you expect? So na my house be this. Ah, God. So God, if you give me peace of mind again. Oh, peace of mind is the best gift wey any human being go fit get. I come dey think say I no go ever see this my house again. Omo, na so I for just cross border, just cross border go if to say I no see Junior. Wait o. So yesterday na Sunday. Na just yesterday wey I comot for house say I dey go church, na im life don use me do roller coaster. Come even give me white hair join. Omo, life is unpredictable. But this life funny sha. Yes, who be that? Excuse me, are you Mr. Kojo? Na wa o. Wetin I don do again? I have a message for you from the king of Zamunda. He thanks you for saving the life of his daughter and his grandson from the hands of the kidnappers. Wait, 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 wait. So are you trying to tell me say that woman wey seriously bites me when she wanna born? You mean say na princess be that? Oh, bro, stop that thing now. Which kind of scam be this? And the king thanks you for your heroic act with a sum of 50 million US dollars. Am I dreaming? Is this a dream? Bros, abeg slap me, I wan check something. Pick that thing, wipe me better slap. Wetin dey happen? Kojo! Kojo! Where my pikin now? God! Kojo, I no even know say una don return. Na Felix wey I see for road tell me say him see you enter this house. Abeg, where Junior dey? Abeg, abeg, una help me see one man with big bag of money wey come here. Wetin you dey even talk sef? Anyways, hope Junior no worry you too much for church. Him dey sleep. This one wey no even come outside with you. God! I don leave person pikin for church. Hey! Your eyes don clear. I know say many of una don dey disturb now for a very long time. So una wan learn this 2D animation. Now the opportunity is here. Now all you just need to do na to follow the description. You go see one link there. Make you carry the link wey go land you for Telegram. Make you join our Telegram channel now to get more information, or make you contact that WhatsApp number wey you dey see for the screen. So very, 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 very sweet opportunity na be this one. So e no go tey now, the opportunity go pass you by. No, now press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. Aloya.